У новорочним телевизийним маґазину годни сце уживац у надосц музики же би зме подзвигли атмосферу и зограли вас за новорочну ноц. Окрем музики, новорочни телевизийни маґазин будзе преткани и зоз гумором, же би сце нашмеяни вошли до нового 2018. року. Но та як же, жени, ходза тоти ваше унуки до вас? Ходза, ходза. Кед им треба навариц, попеглац их, та вецка ходза. Яй, шицки тоти дзеци исти. Гей. Тоти млади нїґда нємаю часу. Цежко ше ми видзи же ми кед були млади, та зме якош мали часу вецей, нє? По законченю телевизийного маґазина на другей програми Радио-телевизиї Войводини предлужує ше новорочна еуфория зоз програму у котрей участвую новинаре меншинских редакцийох. Ако želiš da budeš profi, ideš sa mnom u novu godinu. Ako želiš da ostaneš u staroj, onda si i dalje amater. На нєдзелю, 31. децембра, телевизийни маґазин на 20 и новорочна програма меншинских редакцийох на 22 годзин на другей програми Радио-телевизиї Войводини.